Good morning. Merry Christmas. Dumas mayong response ko Merry Christmas ang sa good morning ah. Anyway, salamat sa Ginoo for this opportunity nga makabalik ko diliwat sa Cornerstone Baptist Church. No, I really love your church. I love your pastor and the other men of this church nga kaupod namon pirmi sa amon klase during Tuesday sa fellowship. Salamat sa Ginoo sining opportunity liwat sa pag invite sa akon sa pag dalasang pulong sang Ginoo. Sino subong sa inyo na lipay nga ari kamo sa sulod sa simbahan subong? Amen. Amen. Thank God for that. Now since it's Christmas time, ang kalibutan nagasaulog sang Christmas, ang aton nga lesson subong aga is regarding Christmas but in a different perspective. Kaya usually ang Christmas story do sulit-sulit na lang, do kabisado na naton. But this morning we will be studying sang tatlo ka tawo. May actually duwa ka persons, kag isa ka group of persons nga somehow na involved man ila life sa pagkatawo sa atong Ginoo. Now ang pamangkot sa atong subungaga is how do Christians prepare for the coming Savior and the coming King. Paano ang isa ka-Kristwanon mag-aman sa pag-abot sang manluluwas kag pag-abot sang hari? Makita ko di kagina may arak mo da King of Kings, the real Lord of Lords katahom. Kay mag-abot ang tinion nga magkakari si Kristo kag mag-establish ang iya kingdom, mangin hari siya sining kalibutan. So may ara diri tatlo ka characters nga aton pagatunan subungaga nga nagprepare sang ila kabuhi or anong mga ginahimo nila sa pag-aman sang pagkari ni Kristo sang first time yang pagkari sa ning kalibutan during his first coming. Kag i-correlate naton sa aton man subungan panahon, paano ang mga Kristohanon mag-aman man para sa ikaduhaya nga pagbalik sa aton Ginoo. So nga aton nga text ari sa Luke chapter 2 verses 6 to 38. Ato na yung istorya ginbasa ni Sir Edgar Gin, ang duha lang kay in order for us to save time. So dire, basahon ko lang pila ka verses, ginbasa tanang 6 and 7 kagina. Ipakita ko lang dire sa inyo ang mga nahitabo. First, ang isa ka grupo sang tawo nga involved sa Christmas story. Amo ini ang shepherds ari sa sa verse 8, and there were in the same country shepherds abiding in the field keeping watch over the night, and lo, the angel of the Lord came upon them and the glory of the Lord shone round about them and they were sore afraid. Kung tanaw sa story nga, you know the rest of the story, na kinulbasin, nakibot sila. They were surprised nga na may nag-appear ni angel. Kung kita man siguro, gabi, may gulpi lang, may masanag, may nag-angel na nagtuhaw. I'm sure, makulbaan man kita and we will all be surprised. Ang ikaduwa di rin nga tao, ari sa verse 25, and behold, there was a certain man in Jerusalem whose name was Simeon, or some would pronounce it Simon. Pag gusto lang kita kung anong ipag-pronounce natin, as long as amuni siya ang tao. Simeon or Simon. Then the same was just and devout, waiting for the consolation of Israel, and the Holy Ghost was upon him. Kaya ikatatlo nga person din nga pagatunan ta sa subong aga, verse 36, and there was what Anna, a prophetess, the daughter of Phanuel of the tribe of Asher. She is of great age and had lived an husband 70 years from her virginity. Sa verse 37, nakita ta tigulang na siya. 84 years, that's 84 years old. Amo na siya katigulang. Now, aton pagatunan subong diringaga, ano ba lang importante sa ila kabuhi? Ano na ang gina-consider lang treasure nila? Kay kabalo kita, naghambal ang Bible nga where your treasure is, there will your heart be also.
Ang title sa ato minsay subunga guys, Toiling for Your Treasure. Mga budlay kita, we put an effort para sa mga bagay gagana treasure naton ng tagaan sang dili, sang dako nga dili. Before we continue, let's have a word of prayer. Let's bow our heads and close our eyes for a word of prayer. Heavenly Father, again, we thank you, Lord, and we praise you for this opportunity Ginoo nga makatuon liwat kami sa imo pulong. Thank you, Lord, for this church. Thank you for their pastor and the men of this church nga amo Ginoo nagasakdag kag mga membro Ginoo nagasakdag sa sininga iglesia. Salamat Ginoo sa imo katutom sa tagsa-tagsa nila kakabuhi. We pray, Lord, this morning as we study your word, give us wisdom and understanding, and also Holy Spirit, empower us so that we may learn things from your word, and in fact that would challenge us to do more for you as we wait for the second coming of our Lord and Savior Jesus Christ. All these things we pray in Jesus' name. Amen. So, toiling for your treasure. Ano ba lang imo gina-treasure sa sininga kabuhi? Ang first na account, ginabalantagin na, may nag-appear nga angel sa shepherd. Gabantay sila sa lima karnero. They were doing the usual things they do. Siguro every day, gapahalap sila, gapagabi, araman sila. So, they were in their usual activity. And of course, as shepherds, palangabuyan na nila. It's their occupation. It's how they provide for the needs of their families. Pas ba sa aton? No? We have a job. Some of us have businesses. Amunang routine naton daily. Amunang ginhimo naton to provide for the needs of our family. And that's of course for mga material ang bagay para sa aton. Way man malain sina. Ang na very nakita ko di sa sininga nga hitabo, no? They were very surprised pag tuhaw sang angel. Kaya actually, gakakibot ba lang kita? We are surprised if there's something unexpected nga natabo. Kung kisa ako, mahilig ko na kung kayang wife o bugtaw, aga pa na sa damo, sa reports kinaobra sa piyak na room, tendency ko na ma-sneak in ko na, matamato, kaya dokibuton ko siya bala. Sa makibot na siya. Amo man ang isa ko ka daughter. Kadami yan na. Makato sa likod ni mami niya kakitikong kakibuton. Dali, paigin na siya nga makibot niya si mami niya. So kung kisa, ako mag-sneak in ko sa piyak na room, makita ako na, Dad, kita taka. So why na surprise, hindi na siya makibot. No? Ako li muna, ma-surprise mo lang kita, makibot kay why kita, why na itong ina-expect matabo. Pero kung na-expect na matabo na siya, hindi na kita ma-surprise, right? So I'm not saying ang shepherds are not expecting the coming of the Messiah. I'm sure kada Hudiyo, they were expecting that. They know the story. But galing wa man ma-mention si sini nga verses kung ano gid ang expectation nila. In fact, kung basahon to ibang verses, ginhambalas ang angel kung ano himuon nila, kadto kamo sa Jerusalem, makita niyo bata nga amo ni amo to. So gintagaan sila isang further instructions. Now, many Christians sa atong subong panahon are more focused on temporal things. Do you agree? Damo sang Kristohanon are more focused on temporal things, mga material nga bagay. Although why man malain sa material nga bagay. Why sa malain sila dira kay ang Ginoo nag-provide man blessings sa aton. So they are more focused on material things. Anong ila salakyan, ano ila balay, no? Ano mga pagkabutang nga may ara sila? And some, ang ila educational attainment. May iban kong kisa nga, they are so focused, tagpila ka master's degree nga may ara sila, tagpila ka PhDs, doon mo nang diragatiyog ng ila kabuhi. Ila career, paano mag-asinso ila business, ila career, and sometimes ang ila reputation with others. Ano ba lang ihambal sang akon neighbor sa akon? Sang akon mga kilala sa akon? Ano ihambal nila? And may iban pagid nga, ang ilang focus ara sa kung anong ihambal sa tao in social media. Yesterday lang, istorya ang wife ko sa akon, may isa siya ka-office mate or co-faculty niya, nag-istorya sa iya, nga sa kay Vicky Bello ko, no, ang backlog nila for nose jobs, for nose lift, doon mga 3 months. Nga hindi nila matatapan kay dumudamo nagapa-nose job. Tapos, sa amon man, damo nagapa kayo sa ngipon, gapa obra veneers, kay they want to have a very nice smile. K
kaya nga kabaluka tong mga nagapa kayampal sa isa ka faculty o co-faculty niya, kaya ang mga tao no ginapakita nila sa TikTok ang ilang naming ilong. Amo man ang veneers, may haraman. Sang kahapon nakita ko man nga si Heart Evangelista, may aras sang I think TikTok man, may gina-promote siya nga the whitening pen nga ibutang mo sang ipon, kaputi imong ipon. And then, unfortunately, may isa ka foreign nga dentist nakakita. Gin-focus niya, gin-zoom in niya, niya hindi na matuos niya, kahit ano ang ipon niya, puro veneers na na, puro na porcelain crowns. Imposible maputi pa sang whitening pen. So you see how people would do things, no, just to impress others. Focus on material things. Ang masubo, kung kisa, it creeps in into the life of Christians. Dira kita nag-focus sa mga material na bagay. So ang Christians, they are not preparing as they should for the second coming of our Lord. Remember, ato yung ini sila, during sa first coming na sila ya. Nag-prepare. So, kita naman subong, may ara man kita sang opportunity mag-prepare para naman sa second coming sa aton Ginoo. So, mambala ang damo ang Kristuhano, ang mga damo ang Kristuhano, no? They are so comfortable already that they are going to heaven, so bain na lang da, sagi alagad sa Ginoo. Makaduma simbahan, pungko lang, pamati, uli. Wala ginaga-involve sa church. Although, gina-encourage sa isang pastor nga mag-involve sa ministry kay damo buluhaton sang Ginoo. But they are already so comfortable sang ilang Christian life. So bayda, iban sila, may bisyo, pila na katoy, gapon mabayaan. May mga ginihimo nga hindi ayon sa kabubuton sang Ginoo, pero okay lang sa ila. Anyway, mapalangit man ko, they are so comfortable. So I'm not saying that Christians are not expecting the return of Jesus because they do. Kalabanan ng Christians, kabalo na si Kristo mabalik. But you would worry more if you're not prepared. Hindi ba lang? For example, sa sanggailis ko nila kita sa una, kung ang teacher maghatag sang surprise quiz, di ba lang? From time to time, ang atong teacher gatag sang surprise nga quiz. Anong pamatyag mo kung why ka nakatuon? Di ba kulbaan ka? Stressed ka? Plamahulay ka na kung kisa? Ano isabat ko ni karon? Although ga-expect ka, from time to time, ang teacher mahatag sang quiz. Pero kung ay kakapreparar, grabing kulba mo. Pero kung ikaw estudyante, nga nagtuon ka the previous night sa nga topic, magpasa may surprise quiz ta, siyempre kulbaan ka man gamay. Pero hindi gitama, kay kabalo ka nga, may tinunan ka, di ba lang? Sa umuman ang sang kabuhay sang Kristuhanon, we have to be prepared. Kay kung hindi ka prepared sa pagbalik sang Ginoo, yawan kagid, budayan kagid. So ang nakita ko diri nga, they were surprised because they were only minding the temporal things. Ano ka ba lang ang klase Kristuhanon? Amo ka lang sini, gusto mo lang you go on with your life. Imo focus sa mga material needs mo lang sa sini nga kalibutan. Gulpi lang, masurprise ka ara, nagali ang budyong naghuni na, nag-abot ng Ginoo, you are surprised. Kag may nulusul ka, ginawa ka nag-aman, wa ka nag-alagad sa Ginoo. Kaya ang imo ginaatupag, ang imo lang personal needs. So, hambal, ang favorite verse pa nila kung kisa mo ni, John 10, no? And I give unto them eternal life, and they shall never perish. Anyway, hindi naman ko mapa-impirno ah. Tapos sa pag-favorite verse nila, Arif, sa Romans 8, for I am persuaded that neither life nor death nor angels, all these things, no, can separate us from the love of God. Anyway, hindi mo kong pimpirno ah. Ara man gugmas ang ginusakon. Pag gusto lang ko sa kabuhay ko sining kalibutan. So are you that kind of a Christian? Kaangay balas ng shepherd, makibot ka na lang? Dugay-dugay, ara na galing Ginoo? May isa ka saying, very familiar, by failing to prepare, you are preparing to fail. Kag ang Romans chapter 14 verse 2, naghambal nga, so then every one of us shall give account of himself to God. Kabalo kang bulbala ka mo, nga tanan-tanan kita, magatubang kita sa Ginoo, pila ka adlaw. May accounting gid
nahimo ng Ginoo sa atong nga ginhimo para sa iya. So hindi ka pagkulbaan. Ano ay hanihambal sang Ginoo sa imo? Why ka na kulbaan kung ano hambal sang Ginoo sa imo? Mangin faithful, mambalbal siya, well done thou good and faithful servant, or the wicked servant. Dugay-dugay may ara kita nga parable ga pagatunan. Re, ang parable of the 10 pounds. Kaya balutas na istorya sini, may isa ka agalon, gintagaan niya 1 pound kada isa ka pulo niya ka servants, then naglakad siya ka nagbalik. So he was expecting nga i-investo nila para mag-grow. So ang isa, pag-abot sa ilang master, niya, ari master, ang 1 pound na ginahatag mo, ari nangin pulo na, kagin-invest ko, ginigosyo ko. May isa naman, o ari ang isa, ang 1 pound ng himo, nahimo 5. Ang isa naman, master, ang 1 pound tong hatang mo sa ako, nari, isa lang giyapon. Wagi nagtubo. Ano hangbal siya, ano hangbal sa master siya? Ah, okay lang na, at least way madula. Ang muna ginagbal sa master siya? Hindi. Thou wicked servant. Malaoton kasi niya nga servant. So hindi kay tungod gaway kita gimi, okay lang sa Ginoo. No. Mamakay, intindihan man ang Ginoo sang Ginoo. Kay sako ko permi mo. No, no. God doesn't understand. Kung may ginhatag ang Ginoo nga talent sa imo, nga gift, nga resources, gi-expect na siya may balik gina sa iya. So bilang Kristohano dapat mangin paras kita sang atong duwa ka servant ka nag-grow ang ilang investment. Ang 10 virgins, doon doon yung story, may lima ka wise virgins kag may lima ka foolish virgins. Why nag-prepare ang lima? So pag-abot sang bridegroom, why sila sang oil? Usually in the Bible, oil is represents the Holy Spirit. So you have to be filled with the Spirit of God for your light to shine before men so that they may see your good works and glorify your Father which is in heaven. Many Christians are not prepared to meet Christ at His second coming. Para sining lima ka foolish virgins. So why sila kasulod sa wedding? May nakita ko ding statistics ng evangelism sa Bible.org. I don't know kung saan o pa ini. But they say that 95% of Christians have never won a soul to Christ. Masubo. 95%. Whereas ang mga Mormons, maglibot sila. Jehovah's Witness, kabaka sa ilang. Mga iglesia ni Kristo, si Kibuloy, dako-dako na sang do may stadium sa ginapatindog sa more sa Mindanao. Damo sumulunod. Ang masubo yan, matutuod ng Kristohanon nga nakabalos ng kaluwasan. Wala ga soul winning. 95%. Then may arap git 80% of Christians do not consistently witness for Christ. Hindi consistent. Maka soul winning after 1 year, okay lang. After 6 months, tapos why na? Hindi consistent, that's 80%. Hambal sang research. And then, less than 2% are involved in the ministry of evangelism. Less than 2% ga-involved sa soul winning, ga-sugid kay Kristo sa ibang nga tao para sila makaagom kaluwasan. Less than 2%. And 71% do not give of their resources toward the financing of the Great Commission, ang pagwali sang pulong sang Ginoo. Why gahatag sang ilang offerings para mapalapnag ang pulong sang Ginoo sa ibang nga duog? So why bala kita kay balo nga may rewards ang ginaman ng Ginoo sa aton? So ang mga surprised nga Christians know that there are rewards but does not fully understand the value of God's rewards. Kaya kung saan, why kita kahangop? Kung ano ginibla katahom ang rewards ng Ginoo, kaya why natin makita? But it will just take faith to believe nga ang Ginoo may ginaaman nga mas matahom. Kaya may verse nga hambal sa Bible nga, I have not seen nor ear heard what God hath prepared for them for those who love Him. Kung may napinsar ka nami nga view, nami nga scenery, why na? Mas nami pa daang gin-prepare sang Ginoo. Kung may nabalang ka nami nga balay or nga resort na kaduan mo, wala na, hindi na mo. Mas nami pa daang gin-prepare sang Ginoo para sa imo kaysa akon. Reward sang Ginoo. And
Sa Revelation chapter 22 verse 12, hampal sa pulong sa kinod rin, and behold, I come quickly and my reward is with me. May ara, reward nga ginaaman ng Ginoo, to give every man according as his work shall be. Depende sa effort, sa trabaho nga ginhimo mo para sa Ginoo. Hindi alalangay tanan. 1 Corinthians 3:14, if any man's work abide, which he hath built thereupon, he shall receive a reward. So, dapat ginapangabudaya gining reward. Salvation is free, but rewards are earned. Tandaan na naton. Salvation is free, but rewards are earned. 1 Corinthians 3:8, now he that planteth and he that watereth are one, and every man shall receive his own reward according to his labor. So, depende sa effort na putin mo. Kung damo effort na putin mo, nami man mas nami ang imo reward. Kung mas gamay man imo reward, mas piga man imo reward. And rewards can be lost. Tandaan tani, may ara naging aman ginong reward sa aton, pero madula tana. For whosoever shall give you a cup of water to drink in my name, because he belong to Christ, verily I say unto you, you shall not lose his reward. Kaya posible malose ang reward. Now, sa Luke chapter 12, verse 46 to 48, may aray naman di atong isa ang second one, plus si Simeon, mardirid, the Lord, that servant, ano no, sa millennium, sorry, the Lord of that servant will come in a day when he looketh not for him, and at an hour when he is not aware, and will cut him in sunder, and will appoint him his portion with the unbelievers. Ini siya nga parable ni Christ is talking about the millennium. Bisan tuod luwas ka, kuway ka nag-alagad sa Ginoo, wala ka nagpangabuday para sa Ginoo, pag-abot sa millennium, ang imo nga portion is with the unbelievers. Kaangay ka lang or tupong ka lang sa mga hindi luwas. Wala ka, hindi ka pagtagaan sang Ginoo sang puder. Hindi ka pagtagaan sang posisyon, kay wai ka nag-alagad si addressing ng kalibutan. Hindi lang na, and that servant which knew the Lord's will, kabalo ka nga dapat mag-alagad ka sa Ginoo, kabalo ka sa imong nga obligasyon para sa Dios, and prepared that himself, neither did according to his will, shall be beaten with many stripes. Sakiton ka. Kung kisa mabatian ta lang nga pag maluwas sa palangit kita, ini kung kisa nga mga pagtudlo, dita masaming mabatian. Nga kung bisan luwas ka pag-abot sa kingdom sang Ginoo for 1,000 years, kung wa'y kagali nagtuman sa iyang, kabalo ka. Kabalo ka sa kabuboto niya, pero wa'y ka nagtuman. You will be beaten with many stripes. Kag may araman, but he that knew not and did commit things worthy of stripes shall be beaten with few stripes. Kung may araman nga, wala sila ya kabalo sang ilang katungdanan, basi bago pa lang sa Kristuhanon, or wise way ng tubo, they will be beaten also but with few stripes. So ang Ginoo fair gid, ginpabaloya ka, wai ka nagtuman, he will be beaten with many stripes. Ang ikaw naman isa naman niya, wai ka masyado nakabalo, you will still be beaten but with fewer stripes. So may ara sini, dito ni matabo sa 1,000 year nga reign ni Jesus Christ. So ang ikaduwa si Simeon, nakita iya kay actually nagkwane may isang story sila before nagpahayag ang Holy Spirit sa iya nga hindi siya mapatay until makita niya ining Christ o ining Messiah ang manuluwas ang Ginoo. So in fact, if you read the story, pagkakita iya ambas Ginoo, pwede mo na kukwaon kay nakita ko na ang manluluwas kay gin-reveal siya sa Holy Spirit. So si Simeon naman o si Simon, ang iya naman si characteristic, he was studying and serving while waiting. Hambal diri sa verse 25, and behold, there was a man in Jerusalem whose name was Simeon or Simon, and the same man was just and devout. Matarong siya. Kag faithful sa Ginoo. Just and devout, waiting for the consolation of Israel, waiting for the Savior. And the Holy Ghost was upon him. Tanawin niyo bala, sa verse 31, ano hambal ni Simeon regarding Christ, which thou hast prepared before the face of all people.
gintigana mo ni para sa tanan nga katawhan. He will be a light to lighten the Gentiles. Siya manging kasanag or iwag para sa mga Hintil. And the glory of the people Israel. Siya na yung manging glory sang people of Israel. Kaya imagine ang manluluwas, isang Israelite, do sa ano bala. For example, ang ginhimo sang manluluwas, Pilipino. Di bala, grabe yung dungog sa aton. And Joseph, his mother, marveled at those things which was spoken of him. Damo siya na balan sa pulong sang Ginoo. Nga even si Joseph and si Mary marveled. Ang tingala siya sang ihibalo sini nga tao. And Simeon blessed them and said unto Mary, his mother, this child is set for the fall and rising again of many in Israel. Kabalo siya nga ini nga bata, no? He is set for the fall and rising, no? May mga mapukan pero mga bangon liwat sa mga katawan sa Israel. For example, si Peter, he denied Christ. Napukan siya, nahulog siya, but he rose again. He preached and 3,000 souls were saved. Si Thomas, nagduda sa Ginoo, apang sang namit niya si Jesus Christ, he rose again. No, damo pagit sa mga characters sa Bible. So, ginamon na ginhambal ni Simeon kay Mary. And ano pagit? And it shall be a sign which shall be spoken against. Ini siya nga tao, sila niya, ini nga bata, no? Damo sa magahambal against sini sa iya. And we know sa story sang ni Jesus Christ during his earthly ministry, damo ginakontra sa iya. Damo nagkontra sa iyang mga doktrina ang ginapanudlo. So damo na balan si Simon, si Simeon. So ini siya nga klase sang tao, nagatuong isang pulong sang Ginoo, that's why damo siya na balan. How about ini sa first coming ni Christ? How about kita? Kabalo kitang aton nga Ginoo magabalik liwat. Are we studying our Bibles too? Nagatuon man bracket sa aton Biblia? Some Christians study their Bibles and not just depend on Sunday school and the preaching in church to learn the Word of God. May ibang niya kasi ng palabasa kay Bible, Platon Bible. Apang masubo kay may mga Kristuhanon man, kadto sa church, pungko, pamati, puli. Ang ilang nahibalaan about the Bible is nakuha nila sa Sunday school lang. Nakuha nila during preaching. But on their own, wala sila natunan on their own. But Simon is different. Gatuon gid siya. Kakinanglang magtuon kita sang pulong sang Ginoo. Tanaw ba lang ang Berean believers sa Acts chapter 17 verse 11. These were more noble than those in Thessalonica that they received the word with all readiness of mind. And look at this. Search the scriptures daily. Whether those things were so. Wala sila kapang mati lang sa panudlo sila, ga-research sila. Matuog ito ay ang ginhambal sa manugwali. Matuog ito pala ang ginhambal sa Bible study sa manunudlo. Sila mismo gina-verify nila from scriptures. Kay kabalo kita, the scriptures of the Bible or the Bible is our final authority. Hindi ang hinambalan sang tao. Kay damo, false prophet sa aton nga panahon subong. Damo manami magwali. Pero ginatudlo sayop. No? They are just after your money. They are just after your money. That's why they can build big church buildings. They can build arenas para sa ilang simbahan. So, ang example tong rich young ruler, madubduman ninyo, ano hambal sa Bible sa iya? Kay hambal ni Jesus Christ, anong himoon ko Ginoo para nga I will inherit eternal life? So, ginhambal siya sang Ginoo. Do the commandments. Hambal ya, ti, hambal sang Ginoo sa iya, thou knowest the commandments. That means, actually, hindi maging malain ng rich young ruler, but sometimes, sa ginadipik siya do, hindi siya namin nga tao. Actually, hindi maging siya malain kayo. He knows the commandments. That means, gatoon siya. Kabalo man sa sang scriptures. Kabalo siya ka, do not commit adultery, do not kill, do not steal, do not bear false witness, honor thy father and thy mother. Hindi lang kakabalo siya. Verse 2, and he said, all this have I kept from my youth up. Kaginsunod ko ni. So in fact, mayo man siya nga tao. Kabalo siya, gatoon siya, sang pulong sang Ginoo. Kagina-apply niya sa kabuhi niya.
mabalanta lang karon kay ang ikatatlo kara muning wai siya. Anyway, so may mga Kristohanon at this level gatuon sang pulong sang Ginoo, gameditate, no? Kag nagaalagad sa Ginoo, damo sang Kristohanon nga subong sini. Indi ka angay sang promiro to nga do sa wala lang, mayo man makasimba, mayo man indi, mayo man makahatag sang tithes and offerings, mayo man indi, mayo man makaparticipate sa ministry, mayo man indi. Pero ini sila nga grupo sang Kristohanon lain. Nagatuon sang pulong sang Ginoo, kag gina-apply ang pulong sang Ginoo. So are you this kind of a Christian? Or are you like the first one? Sa Philippians chapter 1 verse 9, sorry, nagbalis kad. And this I pray that your love may abound yet more and more in knowledge and in all judgment. Amun yung bali apostle ko sa church at Philippi, gusto ko nga magdamo ka muna balan. Sa 2 Timothy 2:15, muning paborito sang kilala ni Pastor Ivan. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. So kung manotis yun dire, study, you know, this is not a suggestion. This is a command. Mando nga sang Ginoo kada, tagsa-tagsa ka Kristohanon, magtuon sang pulong sang Ginoo. To show thyself approved unto God. So kinanglanggili bilang Christians individually, magtuon gigita sang pulong sang Ginoo. So what is knowledge for? Nga kinalanta sang ihibalo para to show off nga damo ta nabalaan? Hindi. Kinalanta ang knowledge for us to make wise decisions sa kabuhi. Kinalanta na siya. Ang knowledge hindi lang dapat sa aton lang para mapakita ta nga damo nabalaan ta, no? Hindi amo nang purpose. Kundi knowledge is also meant to be shared. Dapat itudlo man sa iban. Sa 2 Timothy chapter 2 verse 2, and the things that thou hast heard of me among many witnesses, the same commit thou to faithful men who shall be able to teach others also. Amunang kanami isang ginihimo sang Cornerstone Baptist Church kay may ara sang men, may meeting gid per may men nila, may training gid, gina-training ang men of the church, no? Kay ginapasa ang ihibalo sa ila para sila man makatudlo sa iban. That's how missions work. Amo nang plano sang Ginoo nga tagsa-tagsa ka Kristohanon magtubo until maglabot sa nga point nga sila man they are able to teach others also. Muna ang plano sang Ginoo agud mag-uswag ang buluhaton sang Ginoo sa sininga kalibutan. Apang maghalong kita kay kung kisa kung damo kita nabalaan gasaka ang bugal. 1 Corinthians 8:1, now as touching things offered unto idols, we know that we all have knowledge. Knowledge puffeth up, but charity, like our Sunday school kagina, edifieth. Na-mention sa Sunday school na itong kagina. Halong kita, kasi kung tama mang kadamo na balan, gasaka ang bugal sa aton. It can puff you up. So many Christians serve God only when it's convenient. Amutugin sa first group kagina. Ah, kung tawaya, sige ah. Makadugod na, ma-intra ko sa choir ah. Or sige, magturo tawaya lang schedule ko. Sige, maupod ko Bible study sa inyo ah. So many Christians serve God only when it's convenient and when it does not interfere with their comfort. Pro, intrahan na gani ang imo comfort, intrahan na agawon ang buhinan imo chimpo sa imo panimalay, sa imo trabaho, kay pangindi ng iban. Kung makuha, mabuhi na nila comfort, hindi na sila. So may mga Kristohanon nga muna, amutong sa first group kagina. So, are we this kind of a Christian or are we the kind of Christian nga bisan mag-usik ta sa tinion, tuon sa pulong sa Ginoo, sige. Are we that kind or kitaya ang kung convenient lang? Ay katatlo nga persona dire, amo si Anna. Ang si Anna is a prophetess. Kung tanawon ta, sa ginpag-describe sang Luke chapter 2 sa iya, he served God with fastings and prayers night and day. Amo nakatutom si Hannah. Fastings means
you deprive yourself of the basic human need of food. Your basic need for survival, i-deprive mo ko, galing mo, mang fasting. Hindi ka magkaon, no? Kay may ginapangayo ka sa Ginoo, may ginapangamuyo ang ka sa Ginoo, to give you that something nga, you feel it's very, very important nga para sa imo, to treasure na siya. With fastings and prayers, night and day. Kung ako maglantaw sini, no, nag-sakripisyo siya. This is a sacrifice. Kang hindi lang na, Luke 2:38, hambal dire kay about Hannah, speak of him, about the young child, speak of him to all them that look for redemption in Jerusalem. Ginapanugin niya ining bata, amuning akatag sang redemption, magatubos sa aton ng mga kasalanan. In other words, he spake of this nga amuning manluluwas. So, si Hannah is a soul winner. Ginasugid niya gid si Kristo parang iban makaagom sang redemption or sang kaluwasan. Amunin siya nga klase sang babayi. So, sacrifice is giving up something for something else considered more important. So, ang pag-describe ko sa niya kay Ana is he's serving with sacrifice. Atong kay ikadwa kagina, nagatuon siya, damo siya nabalaan, nag-servant siya, pero ini mas laingid kay with sacrifice. Imagine, i-deprive mo ko galing mo sang basic human need. Sacrifice. And you know what? Fasting and prayer is an effective tool para sa isa ka-Kristwano. Sometimes we don't make use of this. Many Christians don't make use of this. Fasting and prayer is a very effective tool sa Christian. Kag iniginhimo ni Jesus Christ. He taught it and he did it. Pila siya ka adlaw ng fast 40 days and 40 nights. So if we need something badly from God, no? Kinalantahin mo man ni in order for him to answer our prayers. Kung may ari diri iloy subong may arak mo problem child nga doon di ka nakabalo ng himuon mo. Fasting and prayer. Kung may ari ikaw di asawa may bana ka nga hindi mo na maintindihan, no? Why saga pati sa Ginoo hatag pulay permi kubog or damo sang bisyo gusto mo siya maluwas. Fasting and prayer. It's a very effective tool. Kaya hindi pala may aragan isang gin-try ayuhon sang disciples. Hindi nila maayo. Ang balik Christ, kinalansin niya, fasting and prayer. So we need to make use of this tool na ginahatag sang Ginoo sa aton. Fasting and prayer. And that's part of sacrifice. 2 Corinthians 6:3-5, giving no offense in anything, that the ministry be not blamed. Amun niya kay Apostle Paul, ang pinaka-treasure niya yan, ang ministry. Nga hindi mabasulan ang ministry. But in all things, approving ourselves as the ministers of God, in much patience, in afflictions, damo kasakit si Apostle Paul, in necessities, pagkakinanglanon, distresses, in stripes, kaagi man siya ginbunal, priso, ginapulihan man siya kagina sa puti, no? In labors and watchings, in fastings, tanan yung ginaagwanta ni Apostle Paul kay because may ara more important ang ministry. Amun yung treasure ni Apostle Paul. Si David naman, remember niya may gusto siya baklon nga threshing floor ni Arauna sa 2 Samuel chapter 24 verse 24. And the king said unto Arauna, nay, but I will surely buy it of thee at a price. Kaya gin-offer ni Arauna saya, sige, king, David, hatag ko ni sa imo, threshing floor. Aray pa mga kasapatang gusto maghatag offering sa ginoo, ara, hatag ko tanan sa imo. Ano hambal ni David? I will surely buy it of thee at a price. Neither will I offer burnt offerings unto the Lord my God, of that which doth cost me nothing. Hindi ko yan maghatag offering sa Ginoo nga. It cost me nothing. So David bought the threshing floor and the oxen for 50 shekels of silver. Amo niyang attitude sang sacrificial nga Kristiyano, nga Kristuhanon. So amo ni. So if you desire to be like Anna,
if you want a level of Christianity like Anna, you have to make sacrifices. May araw ginasakripisyo. Sacrifice will definitely cost you something. It will really cost you something. Anong kisang mga sacrifice na kwan sa ato ng aton nga time? Kaya kung mag-alaga sino mga usi kagichimpo, abi nyo, magkanto di sila, mag-practice ang special number kasang choir, hapos lang eh. Maybe they spend an hour or so. They will give time. Ang mga Sunday school teachers nyo, kang inyong pastor magwali, abi nyo, hapos lang mag-ubrawali. No? It takes weeks para nga makabuo ka isa kawali. Hindi hapos, gausik na sa chimpo. Kung kisa ga-interfere pa sa imo trabaho, may obra ka, kung kisa idalikyat mo pa, ano tong may nakuha naman ko, idugang ko na sawali ko. No? Sa ginasalot mo pa na, it takes time. That's why may aras yung bag-ulan di, or gaabi yung kakado, hapos lang gawali dire, mabudlay. No? That's why I encourage you, kung may gawali dire, or may gatudo, you listen carefully, hindi sagi tulog, kung gagawali. Hindi sagi kuti ka cellphone kung may nagawali. Kaya hindi mahapos. Sakripisyo ni para sa ibang nga tao. So kung amo, kung hindi lang sang time, kwarta. No, if you want to serve God, no, maaragi na nga makuot ka sa pulosa mo para sa buluhaton sang Ginoo. May aragi na nga sakripisyo financially. Especially kung may mga bululigan. Kinalang kwarta. And kinanglaman sang imo nga effort kag energy. Ginakapoy man ang alagad sang Ginoo nga nagasakripisyo, ginakapoy man na. Kag kung kisa ang masubo pa, kapoy ka na, grabe na trabaho mo para sa Ginoo. Kung kisa may ibang tao, basulon ka pa. Amo ni masakit kung kisa. Ginhimo mo nang tanan, malain pa ihambal sa imo, ikaw pa malain. Amo na ya ang sakripisyo sang mga Kristiyano nga ka-level ni Anna. And this level of Christianity is not for the novice. Hindi niya para sa mga pigaw-pigaw or bago pa lang ang Kristwano. Kung sa Tagalog pa bala, hindi niya pwede sa mga mahina ang sikmura. No? Ini nga level sa Christianity. It requires great faith. Kagaling kay amunis na nga level sa Christianity where you will see the mighty hand of God work in your life. Hindi mo niya makita sa first group, sa second group. Di rin siya ni mo makita ya. It is in this level of Christianity where you will see and witness God's miracles. Di rin niya. Makita mo yung grabe maghihugal yung Ginoo. Hindi kakapati nga mahimo mo ni or mahimo ni siyang Ginoo sa imo. Ang miracles is in this level of Christianity. Ang many levels ng Christianity where people will not understand why you are doing what you are doing. So may misinterpret ka pa nilang, muna sila yaman. Mo misinterpret ka pa. Hindi sila kaintindi sa imo kung nga mahatag isang tithes mong offering, pangabudayan mo na. Hindi na sila kaintindi. Kung kisa mahatag pa sacrificial offering, kaya may bululigan. Mahatag ka pa sa church fund, kaya para sa church building. Hindi na sila kaintindi. Pero ang Ginoo natin, muna gina-expect ang Ginoo natin sa aton. And you know, it is in this level of Christianity also, ang sacrificial, where rewards are great. Naambal ta na kina, I have not seen nor ear heard kung ano ang ginaaman sang Ginoo sa mga matutom niya mga kaanakan. So atong sa rich young ruler kagina, nami man siya. Damo siya na balaan, gina-apply niya. Ang kulang sa iya, amuni. Ang pagsakripisyo kay paghambal sang Ginoo nga, sell everything that you have, give it to the poor, and come follow me. Anong reaksyon niya? He was sorrowful. Kaya hindi siya willing mag-sacrifice. Why pa siya kalabot sa sininga level? Sa Colossians chapter 3 verse 24, knowing that of the Lord, ye shall receive reward of the inheritance, for ye serve the Lord Christ. 1 Corinthians 3:8, now he that planteth and he that watereth are one, and every man shall receive his own reward according to his own labor. So, while waiting for the Lord's second coming, kay diri kita na tuon, wait na matuon sa first coming, what are you preoccupied with? Paano mo ginagamit imo tinion? Kontento ka na lang, dito ka sa una nga grupo, nga way nag-aalagad sa Ginoo, simba-simba man,
Why nag-alagad? Why nag-participate? Why blaga paabot ka? Ay, basi init mambabalik si Kristo dugay-dugay. Why ako nakaaman? Are you that kind of a Christian? Possibly, kung bago ka palang Kristiyano, you are at that level. But don't you dream? Wala ka bala nag-desire to go to the next level? Nga mangin holy, kag-just ikaw, imong kabuhi? Nga kayuhon mo, imong kabuhi, mangin pleasing sa Ginoo? And be faithful? Why ka gahadum sina? Gusto mo dito ka lang sa first na level per me? Are you that kind of a Christian? Or nagahandum ka man, tani, with the help of God, mangin matuto man ko magtuon sa akong Bible parang dabo man balaan ko. Mapinangamuyon man ko, mag-alagad man ko sa Ginoo, ma-participate man ko sa activities ng church. So, are you in the second level? Nga matutom ka, nagatuon ka, damo na bala mo sa Bible, gina-apply mo man siya, but kung mag-abot ang tinion, nga mangayo ang Ginoo sang sakripisyo sa imo, are you willing? Handa ka bala magsakripisyo para sa Ginoo with regards to your time, sa imong energy, finances, kag kung yago taon ka pa sang iban, are you ready for that? Don't you want to go to that next level? Nga siling kita mabudlay. Mabudlay na, Dok. But you know, ara day ang dagko nga blessing sang Ginoo. Hindi mo makita mga miracles sang Ginoo sa first kasi sa second dito. Makita mo na sa ikatatlo. So, what are you preoccupied with? Subong, knowing ang Ginoo magabalik liwat. Gusto mo bala para sa kalang ng shepherds? Para si Simon? Matuto man, nag-aalagad? Or do you want to be like Anna? Or maybe may ara iban sa aton dire, iban sa inyo, nga you are like Anna already. Nga nagasakripisyo na ka sa imong tinion kung kinanglanon sang Ginoo, nagasakripisyo na sa inyong kwarta kung kinanglan sang Ginoo. But don't you want to do more? Don't you want to do more nga kung may ara pagid ang Ginoo ipa hatag pagi sa imo nga dalag ko pagiging sakripisyo. Are you willing to do it for your Savior? Dapat we should move to the next level every time. So, move to the next level while there is still time. Samtang may tinion pa, kaya wait takabalo kung saan mabalik atong Ginoo. Apang gintagaan niya kita sa opportunity ng mag-alagad sa iya. Just like itong shepherds, ni Simeon or ni Simon, kag ni Anna. Sang ilang nga time gapaabot si Anna kag si Simeon or si Simeon nga magakari ang ilang nga Mesiya. So, megin imo sila, megin aman sila. How about you? How about me? Anong ginihimo naton sa pagbalik sang atong ginuuliwat? You know, we can still improve. Pwede tagahimoon. Because you know, the biggest room in the world is the room for improvement. Pwede gidimoon. So kung gamay pala na bala mo sa Bible, move to the next level. Study your Bible. Meditate on the Word of God every day. Serve God in whatever capacity. Why man nag-expect ang Ginoo nga mag-alagad ka nga para sa iba nga Kristiyano nga mature na? Kung di lang ito anong kaya mo. Importante makita sa Ginoo nga ginapagamit mong kagalingan mo sa mga bagay nga masarangan mo. And then ang Ginoo niya mag-multiply until you reach the second level na mag-alagad na ikaw, nag-damo ikaw na balaan, and until makalabog sa level ni Anna, nga kabalo ka na magsakripisyo. Kay kabalo ka nga imo sakripisyo para na sa Ginoo. Bisan masinita daw utang na loob na pala sang ginhimo sa cross of Calvary. Way labot sina, may rewards ka ginaaman ng Ginoo. Very clear sa mga parables sang Bible. At may parable si Brother Calcagina. Damo parable sa Bible. Naga-point to the millennium. May mga rewards. You will reign with Him. Tagaan ka mo sang crowns. You have authority over a certain area. Aragi na siya. So, ang himuunta bilang Kristuhanon, we try to improve. Kung diin kita nga level, we should aim for the next level. Kaya ang Ginoo, gusto gig magtubo kita. Why ang Ginoo nagluwas sa aton para mangin spiritually nga bunjing lang kita hasta magtigulang kita? Gusto sang Ginoo nga magtubo kita para magamit niya kita para man sa kaluwasan sang ibang nga tao. Okay? Let's bow our heads for prayer.
Heavenly Father, again we thank you, Lord, for this simple message, a Christmas message, O Lord, nga naga challenge sa amon regarding these three kinds, these three persons or this group of persons, nga sang una amo nang ilang attitude towards sa first ni mga pagkari. Kabay Pag-ino, you will help us kay kami Ginoo yan naga tubang na sa ikadwa ni mga pagkari. Help us, O Lord, to be more mature, to go to the next level of our Christian life. Agud Ginoo, magamit mo kami sa imong buluhaton. Help every Christian this morning, Lord, to make goals sa sininga Christmas time, especially sa pag-o nga tuig maabot. Help us, Lord, O Lord, to set goals, Ginoo nga, maging na that we will go to the next level. Amangin, mas matutom kami sa Ginoo sa imo, kay kabalo kami Ginoo ang imo pagbalik. Malapit na lang, tungod sa mga nagakatabo sa palibot namon, makita namong Ginoo nga ang kalibutan, nagalaot ka nagalaot, kag na-prophesy man sa imo pulong. Help us, Lord, sa amon na biling Ginoo nga tinuon sining kalibutan, to make use of our time, in fact, to redeem our time, para Ginoo nga mapuslang kami sa imo bulhaton, kag magamit nimo kami, para sa pagpalapnag sa imo pulong, kapag-challenge sa ibang na tumulo o Ginoo, na magtugo pagid sa imo pulong. Iniamunta ng kinatugyang kaginasalig, sa ngalan ni Jesus, Amen.